Aya, hawa bi mari ase de, morom ase. Moi bi clear para toh na dikhi hoile bi apni khan dikhibo koina hope kuri ase de. Mon Dan aro Longsen khan bi dikhi ase de. Etu dikhi ase na. Hello guys, moi ke morom support kura khan apni khan ke bishi khushi paise de. Aro aji moi Anchiwa para etu jaga te ahi na ase. Etu jaga para toh jaga bishi bhal bhal dikhi ase de, busti busti bi dikhi ase. Aro moi la video ke notun sai thakishe koile toh apni khan bi subscribe kuri na paribi de koina moi apni khan ke ena request kuri ase de. Toh moi dikhai dibo de. Etu ase, moi clear para toh na dikhi hoile bi apni khan dikhibo camera para koina hope kuri ase de. Etu kheti ase, ajikali toh dhan lola time bi hoishe toh na. Kheti ase de, etu bishi morom lage de, kheti bi dikhi ase. Aro busti busti bi dikhi ase de, Longsen, Mon aro Tang khan bi dikhi ase de, etu jaga para na. View bi eman bhal ase de. Aro Nyanyu aro Pating, Bukha, Longzang etu khan bi dikhi ase de. Bishi bhal ase etu jaga na, moi toh bishi morom lage de. Kheti bi dikhi ase aro busti busti bi dikhi ase, view bi eman bhal ase de. Moi bi Anchi thaka para, busti ke thaka para, moi toh na kheti ke jabole na parile bi etu jaga para he sai thaki ase de. Aro moi buhi jaga toh etu ase de. Aro etu jaga te buhi ase, etu ghor sori na. Bishi bhal ase de. Bishi bhal ase. Acha, dikhile hoishe na bishi bhal ase de, morom ase na, bishi khushi ase aro hawa bi mari ase de. Acha, next video te log pabo de. Bye bye.